Pnawn da. Y gystadleuaeth nesaf fydd y côr blwyddyn 6 ag iau i ddysgwyr. Mi fydd y corau'n cyflwyno can y cawr o waith Caryl Parry-Jones. Hoffwn groesawu'n beirniaid pnawn ma Steffan Rhys Roberts ac Aled Myrddin i'r pafiliwn. Mae'r wobr ar gyfer y gystadleuaeth hon yn ddreddedig gan Clwb Clonc Caersws. Diolch iddynt am y wobr. Ar gyfer y gystadleuaeth hon, bydd gwasanaeth arwyddo Macaton ar gael. Bydd Ceri yn arwyddo Macaton a noddir y gwasanaeth hon gan holidaycottages.co.uk. Mawr ein diolch iddynt am wneud. Felly, mi fydden ni'n clywed 4 côr yn perfformio cyn i ni wedyn agor y drysau. Mi fydd y corau yn ymddangos yn y drefn hon. Ysgol Goetre Fawr, Côr Dyffryn y Swistir, Dysgwyr Disglair Ysgol Arberth ac yna Pantysgathog Primary School. Fel ydych chi'n gweld, mae Ysgol Goetre Fawr yn ar y llwyfan. The doors will open after 4 choirs have performed, and when you do, or if you do leave the pavilion, could I ask that you kindly leave through the side exits? Côr yn barod? Okay. Beirniaid yn hapus i ni ddechrau? Felly, dyma i chi Ysgol Goetre Fawr. Diolch i Ysgol Goetre Fawr am agor y gystadleuaeth. Y côr nesaf i ymddangos ar y llwyfan fydd Côr Dyffryn y Swistir. Braf gweld sawl un ohonynt yma i gefnogi.
Mi fydd canlyniad y gystadleuaeth hon am 6 o'r gloch ar lwyfan y cyfrwy. So just drws nesa. The results for this competition will be given at 6 o'clock ar lwyfan y cyfrwy, which is just next door. Dyffryn y Swistir yn hapus? Yeah. Beirniad yn hapus ni barhau? Felly, dyma i chi côr Dyffryn y Swistir. Diolch i gŵr Dyffryn y Swistir. Nesaf yn ymddangos ar y llwyfan fydd dysgwyr disglair ysgol Arberth. Mi bydden nhw hefyd yn cyflwyno Can y Cawr o waith Caryl Parry Jones. Bwysig sicrhau bod pawb yn ei lle ac yn hapus. Côr yn hapus? Iawn. Beirniad yn hapus i barhau? Ydych? Felly, dyma i chi dysgwyr disglair ysgol Arberth. Roedd y ffrindiau gyd a fwy na fo, a twm ni y bit tŵ bach.
Diolch i gôr Ysgol Arberth. Nesaf yn ymddangos ar y llwyfan fydd côr parti Pantasgathog. Ar ôl i'r côr berfformio, mi fyddwn ni'n ail agor y drysau, felly os ydych chi eisiau mynd neu dod, dyna'ch cyfle chi. After the choir have performed, we will be reopening the door, so that's your time then to move in or out if you need to. Okay. Côr yn hapus? Ia? Beirniad yn hapus ni barhau? Felly, dyma i chi parti Pantasgathog. Roedd ffrindiau gyd ar fwyn a dod.
Iawn te, rydyn ni yn barod i barhau gyda'r gystadleuaeth. Os ydych chi'n ymuno gyda ni am y tro cyntaf o fewn y gystadleuaeth hon, sef y côr blwyddyn 6 ac iau i ddysgwyr, fe wnewch chi sylwi bod gwasanaeth Macaton ar gael. Diolch i holidaycottages.co.uk am noddi'r wasanaeth ar gyfer y gystadleuaeth hon. Fel y sonies yn gynharach, mi fydden ni yn clywed perfformio gan 4 côr ac yna'n ail agor y drysau. As I mentioned earlier, we will hear 4 performances by choirs and then we will reopen the doors. Felly y 4 côr nesau ymddangos fydd côr ysgol Emmanuel, côr ysgol Llawn Fedyddiwr, côr ysgol Padarn Sant ac yna côr Glanwydden. Felly, y côr nesau ymddangos ar y llwyfan ydy côr ysgol Emmanuel. Braf gweld gymaint yn cefnogi nhw. Mi fydden nhw hefyd yn cyflwyno Can y Cawr gan Caryl Parry-Jones. Ydy'r côr yn hapus? Ydych? Beirniad yn barod? Felly, dyma i chi côr ysgol Emmanuel. Diolch i gôr ysgol Emmanuel. Nesaf yn ymddangos ar y llwyfan fydd côr ysgol Llawn Fedyddiwr. Mi fydd canlyniad y gystadleuaeth hon am 6 o'r gloch ar lwyfan y cyfrwy. Ein beirniad ar gyfer hon ydy Steffan Rhys Roberts ac Aled Myrddin. Côr yn hapus? Beirniad yn barod ni barhau?
Felly, dyma i chi côr ysgol Llawn Fedyddiwr. Y côr nesaf i ymddangos ar y llwyfan fydd y côr Glanwyfen. Hoffech chi groesawu nhw'r llwyfan? Mi fydden nhw hefyd yn cyflwyno y gân Can y Cawr gan Carol Parry-Jones. Mae gwobr y gystadleuaeth hon yn roddedig gan Clwb Clonc Caersws. A'r côr yn hapus yn ei lle? Beirned yn hapus? Felly, dyma i chi côr Glanwyfen. Keep
Y côr nesaf i ymddangos ar y llwyfan fydd côr Ysgol Padarn Sant. Ar ôl i côr Ysgol Padarn Sant berfformio, mi fydden ni'n ail-agor y drysau fel bod chi'n gallu mynd a dod. Following Ysgol Padarn Sant's performance, we will be reopening the doors, so you're free to come and go as you like in the short break. Padarn Sant yn hapus? Beirniad yn hapus? Felly, dyma i chi Ysgol Padarn Sant. Roedd y ffrindiau gyd yn mwy na clwb.
i ail ddechrau'r cystadlu. Mi fydd gennym ni 4 côr arall yn perfformio yn y drefn yma. Tirion Tudno i ddechrau, yna Ysgol Gynradd Cwmafan. Ysgol y Santes Ffraid yn dilyn nhw. Ac wedyn fydd gennym ni Ysgol Gynradd Llanfer y Miallt. I'r rhai sydd yn ymuno gyda ni am y tro cyntaf yn ystod y gystadleuaeth, diolch i holidaycottages.co.uk am noddi'r gwasanaeth Macaton sydd ar gael i'r gystadleuaeth hon. Felly, os allwch chi ysgwelwch yna ffeindio'ch set mor gyflym a phosib, mi fydd y côr Tirion Tudno yn ymgymnell ar y llwyfan yn barod i chi. Please find your seats as quickly as possible. Côr Tirion Tudno are ready to begin. So chi groesawu nhw'r llwyfan if you'd like to welcome them to the stage. Mi fydden nhw hefyd yn cyflwyno Can y Cawr gan Carol Parry-Jones. Bwysig cael pawb yn ei lle. Di'r côr yn hapus? Beirniad yn hapus? Felly, dyma i chi côr Tirion Tudno. Diolch i gôr Tirion Tudno. Nesaf yn ymddangos ar y llwyfan fydd Ysgol Gynradd Cwmafan. Tra bod nhw yn ymgynnull ar y llwyfan, gael eich atgoffa chi fydd canlyniad yr gystadleuaeth hon am 6 o'r gloch ar lwyfan y Cyfrwy. Mae'r wobr yn roddedig gan Clwb Clonc Caersws.
Beirniad yn hapus? Côr yn hapus? Felly, dyma i chi, Côr Ysgol Gynradd Cwmafan. Y côr nesaf fydd yn ymddangos ar y llwyfan fydd Côr Ysgol y Santes Ffraid. Braf gweld sawl un yn cefnogi nhw heddiw. Di'r côr yn hapus? Beirniad yn barod? Felly, dyma i chi Côr Ysgol y Santes Ffraid. Ffrind
gôr Santes Ffraid. Nesaf i ymddangos ar y llwyfan fydd côr Llanfairmiaeth. Yn dilyn perfformiad côr Llanfairmiaeth, mi fyddwn yn ail agor y drysau, felly os ydych chi eisiau symud a mynd a dod, dyna'ch cyfle chi. Following Llanfairmiaeth's performance, we will be reopening the doors, so that's your chance there to come and go as you need to. Côr yn hapus? Beirniad yn barod i barhau? Felly dyma i chi côr Llanfairmiaeth. Roedd y ffrindiau gyd
te, dyma ni wedi cyrraedd y tri côr olaf. I'r rhai o'ch chi sy'n ymuno gyda ni am y tro cyntaf yn ystod y Cystadleuaeth, diolch i holidaycottages.co.uk am noddi'r wasanaeth Macaton sydd ar gael i'r Cystadleuaeth hon. Y Cystadleuaeth ydy'r côr blwyddyn 62 i ddysgwyr, Can y Cawr gan Carol Parry-Jones ydy'r darn gosod. Mae gen ni 3 côr ar ôl. Côr Penthergair, Côr Ysgol Eglwysig y Model, ac i gloi'r Cystadleuaeth fydd Côr Ysgol Arddlin. Felly, i'r côr cyntaf i ymuno o'r 3 ar y llwyfan fydd Côr Penthergair. Ein beirniaid ar gyfer y Cystadleuaeth hon ydy Steffan Rhys Roberts ac Aled Myrddin. Fo'n brysur yn beirniadu. Côr yn hapus? Beirniad yn hapus? Felly dyma i chi Côr Penthergair. Diolch i Côr Penthergair. Nesaf ar y llwyfan mi fydd Ysgol Eglwysig y Model. Mi fydd canlyniad y Cystadleuaeth hon am 6 o'r gloch ar lwyfan y cyfrwy sydd ddim yn bell iawn o fama. Mae'r wobr ar gyfer y Cystadleuaeth yn roddedig gan Clwb Clonc Caersws. Beirniad yn hapus? Felly, dyma i chi Ysgol Eglwysig y Model.
ac i gloi'r gystadleuaeth mi fyddwn ni'n croesawu Ysgol Ardd Lŷn i'r Llwyfan. Tra bod nhw'n ymgymryd ar y llwyfan, hoffwn i ddiolch i bawb sydd wedi cystadlu ar y llwyfan heddiw. Diolch hefyd i'n beirniaid ni, Steffan Rhys Roberts ac Aled Myrddin. Diolch hefyd i Holiday Cottages am noddi'r Macatan ac i Ceri am arwyddo mor gelfydd i ni'n ystod y gystadleuaeth. Di'r côr yn barod? Beirniaid yn barod? Felly am y tro olaf, Can y Cawr gan Ysgol Ardd Lŷn.